Oya. Alai. Manga karajo-karajo jo, carilah bini lai. Iyo, beko kalau ndak bakarajo, beko ndak mamam Ika beko. Iyo, panek lu Ika, Ika jo mambuek nasi ayah taruih. Yo, Ika kan anak ayah mah, tu wajar jo ayah suruah tu nyo. Iyo, ndak itu kini, Dido, cari jo lah bini kini lai. Ayolah, saba lalu, saba lalu, ayah karajo lu ah. Eh, saba ka saba, se mah. Ayah sayang, carilah bini, manga ayah marando, iyo marando sudah. Carilah yah pangganti ibu, ayah masih mudo, butuah kasih sayang. Bukannyo ayah ndak namuah babini, takuik anak ayah iyo baindua tiri. Kato urang iyo nan banyak, labiah kejam ibu kota daripado ibu tiri. Apo kecek ayah ibu kota? Iyo, tu baa. Ibu kota tu ndak bisa dipabinian, Ayah. Makasuik ayah tu indak ibu kota tu dipabini doh. Aponyo? Itu ibaraik kato urang, ibu kota tu labiah kejam dari ibu tiri. Oh, iyolah, iyolah. Ah, beko dapek ibu tiri nan kejam beko. Marasai tika dinyo lai muak. Oh, ndak, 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 ndak. Ndak nio, ndak nio. Itu mangkonyo saba lu. Saba, saba. Saya malah panik mananti. Ayolah. Usahlah iyo, iyo baburuak sangko, indak sadonyo ibu tiri nan kejam. Carilah untuak pandampiang iduik ayah, untuak panjago ari tuo ayah. Bapikia ayah nak iyo dahulu, untuak mancari pangganti ibu. Tapi cubo ayah cari dulu, nan ibu tiri yang sayang sama kamu. Kalau rasaki Allah nan mambari, Al-Quran iyo ya, iyo kitab kito. Marilah nak samo badoa, supayo dapek ibu tiri nan elok. Allah mambari rezeki, Al-Quran yo kitab kito. Allah mambari rezeki, Al-Quran iyo kitab kito. Cika. Oi. Kalau bintang filem, liek muah Cika untuak Mak Tiri. Bintang filem ni serius ayah ko? Serius lah. Oh, kalau bintang filem ni ya, nak. Mah kamu bintang filem tu, kapalo ayah je sulam. Batua piak, sumbarang muncuang kau. Bapo sumbayang itu? Sumbayang mangalo ayah kau. Yo, sumbarang maksudnyo ayah. Sumbarang. Lun tahu kau si ayah kalau dia. Ai, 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 ai. Ayah sayang, carilah bini, manga ayah marando, iyo marando sudah. Carilah yah pangganti ibu, ayah masih mudo, butuah kasih sayang. Bukannyo ayah ndak namuah babini, takuik anak ayah iyo baindua tiri. Kato urang iyo nan banyak, labiah kejam ibu kota daripado ibu tiri. Oh ya. Apo jo lai ko ha kalebuik je? Carilah bini lai, jan mantah guliang jo diulian lai. Ayo, ya, mantah guliang tu kawan setia ayah tu mah nah. Kawan setia ko? Tanang je kau ketek, nan tahu kali doh. Eh, apo ketek lah, gadang anak ayah ko deh, ayah ko mah. Iyo, beko ayah cari bini, beko marasai kau. Ndak ado ge ka marasai doh, ya. Cari nan elok, bia rancak, asal Ayana iyo dahulu, untuak mancari pangganti ibu. Tapi cubo ayah cari dulu, nan ibu tiri yang sayang sama kamu. Kalau rasaki Allah nan mambari, Al-Quran iyo ya, iyo kitab kito. Marilah nak samo badoa, supayo dapek ibu tiri nan elok. Allah mambari rezeki, Al-Quran yo kitab kito. Allah mambari rezeki, Al-Quran iyo kitab kito. Ah, kini ko mode ko sajo, Cika. Samo-samo badoa sajo, wak. Ah, iyo tu, ya. Ah, untuang-untuang badoa, bisuak dapek rezeki amak tiri nan elok, eh. Iyo tu, ya. Allah tu mambari rezeki, Al-Quran kitab, wak. Oh, tu. Iyolah, iyolah. Samo badoa, wak, yo. Ade, ade, ade. Alah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, kama yo tu? Ayah cari bini tapi. Oh, iyolah, cari memang banyak deh. Eh? Cari bini banyak? Ciek jo lah dapek lah doh. Ayu, anak ko lah, hai.